Haino hai lamsogo joto khabangni takhuk tei bukhuk songno. Tamo hwnkha hwnkhe Bharat hakotor ekheba haste haphang bai saklaijak, corona virus ekheba o lockdown ni jorao chwng saimano phatar hasteo juda juda thaiono, chini kungthai bara ekheba kubuni dophani lukurok kwchajak. Haiphano haste haphang ekheba Bharat hakotorni saklaimani bisingtwi tabuk, kisa kisa khlaiwi chini hasteo kiphilwi phaimarok chwng sawi mankha ekheba nukha. Haiphano belai uanama singcha haste haphang saklaimani bisingo phatar hasteo tongnai lukurok tabuk phaimani bisingo corona positive bebagwino manjagwi tongo. Aboni bagwi ang omo haino norokni bwskango o kokno samani hwnkha. Telemura amchaini takhuk Ujjwal Debbarma bo Mumbai ni phaimani haino hai corona positive manjago hinwi twlang thangjakmani yagulo bo bini nukhungni lukurok ekheba nukhungni bororokno home quarantine khlai kwlangjak. Phiyaba nukhungni lukurokni samung ekheba koimung tabuk phano bongni nukhungo sanitize khaijak yakho tei hapangni bisingtwi borokno mungsa chubajak yakho, bongni belai chana nwngnani biyalo kwchajak. Omo hai biyalni jorao Teliamura Division Party IPFT ni South Gokulnagar Regional Committee ni adongrok borokno je mantwi chamung tei nwngmungrok chubakha tei bini khuktwi norok khwnawi naidi. Nini or jaga o tak jora twi sorkar ni prosason rok phude phai de, kuno nw nai phaikha? Ehe, nai phaiya ko. Hingkhe sorkar nono twma rok hin tini o doctor rok phai nono twma rok hin sai kwlang thang? Doctor rok phaiya bwle, doctor phaiya wngya ko ani bwsala no police rok phaiya twlang thang phaikha. Hingkhe twlang thang phaiman pore bono check bo khaiya ko pho, kuno khaiya pho, oi ko tini thwk jora check khaiya ko pho. Hingkhe sorkar bo chwngno kuno chamung nwngmung ri phaiya. Nok nogo phaiwi 5 din pore phaiwi bithi sar phainai, ahai khai ri phainai, norok aphuru khai teisa nokhor manano, norok mwnwi khai ma tongranai hinwi sai kwlang thango o police rok ta. Hingkhe chwng saka, bono nai phai de mano, 3 din bisingo hinwi nai phai maya hinwi sao, 5 din kho nai phai de hinwi. Hingkhe 5 din thangwi bono maisa tonwi bo gari se chwngno bok phaiya. Gari maya ta chwng. Hingkhe chwngno tabuk kuno sorkar chwngno kuno ri phaiya ko. Tabuk o kaisa ni party ni borok khangwi chwngno chubachu ego mairung kisa kisa moso berma bak phaikha ta aswk ta. Hingkhe norok nok lo tak sanitizer rok khude khaijak phaikha? Khaijak ya ko ta khoino bithi sarna hima sarjak ya ko. O bithi sarkha hingkhe chwng bini manwi khwnwi rok bo chamani rokno bo tukumani bag rokno hui torna hinwi ang tong tongmani ta poito phaiya ko. Tabuk khe koi din kha nirok? 5 din kha tini bai khai. Tini bai khe pas. Hingkhe bini mai khlai mai sai tongmani, wahan songwi mai sai tongmani, mui phonwi masa langkha, hingkhe denta bai thaibung bwslai songmani, abo kainwi masa langkha, hingkhe bo mai khlai yakarwi ma thangkha, anang sala Ujjwal. Manjak tongmani tong, bo khai agi bo bai tongphuru no bini 6 mas ni bisingo no, o 6 mas ni age no bini sori hamya. Bo doctor rogo kwlaiwi, hospital rogo kwlaiwi ayang waitham wngkha. Bini report bo tongo, bini sago tabuk doctor je khaikha khe bo manjaknai, bini kagoj rok jotono bini yago mang rohor baikha. Nirok le tak twma rok khe chalai tong ba? Chwng kai ko bazar bo ma thangliya, dukan bo ma thangliya, nok bo ma nokholiya, hingkhe iko miya sari ko mairung tai sini hatamo agi ration ni bangmani magana mairung mamani tai kisa tongkho, hingkhe tini chalai sinai, tini khai mo thaipung no rok chalai sinai phaidi hinwi miya sari khai chwng thaipung rok chalai tongo. Kuno sini thok bo kwrwi kha, berma bo kwrwi kha. O jang hat kisa kisa no Telamura thangna hwnmani iko borok kwbang ba chwng ba kisa kisa baksa lai khe pai. Belai kheno hambai ma rwo ang, chini Dokhin Gokulnagar Regional IPFT joto tangphang rokno. Chwng sai mankha thangnai 21 tarikh o chini takhuk Ujjwal Mumbai ni hoite nogo phai sokpaijak. Tei bini treatment ni bising tei bini positive case, COVID-19 manjakmani bagwi bo Agartala twlang thangkha. Tei aphuru no hoite chwng kwbangma prosason eba BDO rok bai kok salaimani bisingo, prosason hoite kunu chubamung manya. Tei chini chwng khnakha o jaga o chini takhuk Ujjwal chwngno kongkha aaj porjonto tini koi tarikh kai tong? Tini prai 26 theke 27 tarikh wng tongkha. Bono kunu sanitizer khlaijakya, kunu spray khlaijakya, tei borok sorkarni kunu facility manya. Hingkhe borok din mojor, tini aji khe tini chanai omo hai nogo mai kwrwi. Tei sorkarni mungsa sepsa manyani bagwi borokni belai kheno crisis o phai sokpaijak. Tei obono khwnawi chwng chini Dokhin Gokulnagar oncholni wngwi chwng tongmani wngwi, chwng borokno chamung kisa chubanani phaijak, mairung tei soyabin, thok tei moso berma omo hai rok khai chwng je home quarantine tongnai rokno chubanani bagwi chwng tini chini oncholni wngwi chwng phaisok paijak. Ang obono sana muchungo chini Tripura sorkarno home quarantine simi rwi tonima bai bahai khe borok rok thangnai. Ulta obo thangnani bagwi tonimani obo ulta thwinai, omo hai bwkhak thangwi tongkha. Karon nogo chamung nungmung kwrwi chwng bahai khe nogo tongmannai. Oboni bagwi ang chini Tripura sorkar obono koimung rinai. Home quarantine wnani swkang chwng borokno chamungni swkang bebosta khai rwi mankhe belai kheno hamkoknai. Oboni bagwi ang chini Mongya kami block ni chini BDO sir no bo obono koina muchungo. Borokno chwng kwbangma request khlaikha, borokno chamung nungmungni bagwi kok salaikha, haiphano borok gosiyani bagwi tini o obostha bo hai sokpaijak. Oboni bagwi ang chini Dokhin Gokulnagar oncholni joto tangphang IPFT ni tangphangrokno ang borokno belai kheno hambai ma rwo. Omo hai jora rogo borokni kha kol bai khe chubamani bagwi ang paiphlaiya borokno hambai.